Hello guys, welcome back. Oi, Sarah. New video te sob ke swagat kuri ase de. Aji tu moi eni market te berai kena ahisile, homeless ekta. Tai bi, tai thaka wala tu tai eman bemra thakse. Etu para moi tai ke eku dibole nai hoile bi eni ek plate hoile bi dibo koi kena etia ahi ase de etu para. Ghor nathakile bi bahar te ghumale bi tai khan bi manu ase na etu para. Moi la ghor te jai kena rakhibole naparile bi apni khan la prayer te hodai yad kuribi de koi kena apni khan ke request kuri ase. Etu ekta etu ase. Etu plate olop para dangor nai? Dangor de ba. Etu ase. Ki ki sobji ase? Murgi aru masi ase. Etu tu bishi nai de. Bemra ase na, tai eman tu khabole bi nohoi. Chutney rakhi dibo? Rakhi dibi, rakhi dibi, etu tu. Jal ase aru khabo. Etu hoile bi di dibi, plate duita di dibi la. Aru ki dibo? Mangso tu ki ase? Murgi. Murgi ekla ase. Bemra ase, murgi tu kinka hobo na? Hoi jabo la na. Mas fry ase na? Mas fry na jhul tel ase. Jhul tel ase. Etu mas hi di dibi. Fry kuri kena banala ase na? Hoi, hoi. Murgi tu olop gao thik na ase, dibole mon nai. Duita plate. Etu tu bishi choto hoise na ki? Tai ke mas mangso khilabole ase de. Sabi. Olop jhul bi na, olop dal bi. Etu ase. Etu moi la hotel malik ase etu. Pani bi na, etu fridge la pani ase. Pani bi thanda nai to. Thanda ase. Thanda koi di ase, thanda nai. Niche te ase. Acha, moi etu karne packing kuri di ase. 20 laga? 20 la di dibi, tin bar khabole dibo, tai gao thik nai. Acha, thik ase. Thik ase, moi tu tai ke khilabole ase dia. Pata kore diso. Eki logot sob milai diba. Eman bhuk lage pura, tai kiba kuri ase na ki, bemar hoi ase na, na kinka ase na jane lebi na. Ni, tai ke khilai dibo koi kena na. Etia tai diba. Okay guys, tai bhat khala ki khan tu dekhabo de aru de. Okay guys, etia tu tai ke punchi jaise. Tai ke bhat khilabole ase, etu manu ase. Kote para bikha ase koa? Tai jabole para. Bhat khai lobe. Moi tu ke na mas mangso ani dise de. Bhat khai lobe. Hat dhulai kena bhat khai lobe. Khoi, thing side kuribi. Aru na, check up na kurile tu kinka dawai dibo na. Andas de tu na. Etu ase. Room bi lage. Bhat khai lobi, hali lobi. Nai. Cho, khai lobi. Tui la nam ki ase, bhai? Biren. Ha? Biren. Biren. Eman andhar ase to. Sordi bi ase naki tui to? Khasi bi ase. Tui bhal para khai lobi. Thik ase, moi tai ke bhat khilabole ase de. Morom bi lage. Eman andhar ase, eman bhal para na dekhale. Khai lobi. Titi tu na apni khan ke bishi morom kore to, hoile bi apni khan he, oi, ketiaba to enika bahar te beraile bi, etia to life change kuri kena, ki ki hoile business kuri kena, hoile bi kuri kena khabi. September ke bahar te de, September, October, November, December, January, February ke. Oh, kote thakse? Etu Zunheboto side. Zunheboto side. Ki kam kuri thakse tate? Rasta laga. Maiki bacha eku bi ase nai? Shadi hua nai? Kiman sal hoi jaise tate kam kura to? Tate. Ha. 6 mahina. 6 mahina. To bemar howa para ahi jaise? Ha? Acha. To enka kena Bhuiya bosti, Bhuiya bosti. Bhuiya bosti, hoi. Morom bi lage ase. Manu la life to enka hoi jai. Bhat khabi, khabi. Eni na sabji khan na milai kena ma bhal para rakhi kena bi khabi de. De. Okay, guys. Yat kuri thakibi, apni khan bi prarthana de. Olop andhera bi hoi jaise hoile bi tai na. Etu para bishi khabi. Aro gao thik thak. Hoi. Enika ghumai thakibi, din te bi uthi kena khabi de. Kuntai jabo mix nakuribi de. Enika kuri kena khabi bhal para na. Manu ke lobole nadibi. Thik ase, apni khan khushi paise last tak sai dia karne. Enika manu ke modot kuri thakibo, apni khan la pray te hodai moi ke support kuri thakibi de. Okay guys, koi nishina tai bi bishi dukh manu ase. Aro ekta homeless kuri kena thaka manu ase, etu para morom para apni khan la support te hodai tai ke support kuri bi, prarthana te yat kuri dibi de, jaldi bhal hobo karne na. Apni khan sob tai ke yat kuri dibi aro morom para skip nakurina last tak sai dibi. Kunba notun sa ase koile morom para subscribe, like, share kuri dibi de koi kena apni khan ke humble request kuri ase. Thank you.